Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan cerita tentang Nabi Sulaiman dan burung hut-hut. Nabi Sulaiman adalah seorang raja. Nah, dia mempunyai pasukan bernama burung hut-hut. Allah memberikan Nabi Sulaiman bisa mengerti binatang-binatang, bahasa binatang seperti burung. hut-hut. Suatu ketika Nabi Nabi Sulaiman memerintahkan pasukannya burung hut-hut, tapi burung hut-hutnya tidak ada. kemudian burung hut-hut datang kembali ke Nabi Sulaiman, memberikan info apa tentang ada istana mewah yang dipimpin oleh Ratu Bilqis. Ratu Bilqis. Terus Ratu Bilqis itu menyembah matahari. Ya, kemudian Nabi Sulaiman memerintahkan burung hut-hut untuk menyampaikan surat kepada Ratu Bilqis agar Ratu Bilqis menyembah Allah. lalu apa burung hut-hut datang ke istana Ratu Bilqis, memberikan surat dari Nabi Sulaiman. Akhirnya Ratu Bilqis membaca dan kemudian mereka menyembah Allah. Terima kasih.